woz. Stoja na placu Baczyńskiego, który się dawniej nazywał Plac Bieruta. No wiecie, to był taki okres, że się wszystko nazywało albo Lenina, albo Bieruta, albo Stalina. Na szczęście jest to teraz plac naszego poety Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Ale po jakiemu trzymam takie jajko w ręce od strusia? No muszę się wam pochwalić, że dostała je od mojego fana z Facebooka, od pana Piotra Szafrańskiego i obiecałam mu, że te jajko pokorza na tle takiego punktu w Tychach, kiedy ma dla mnie jakieś znaczenie. I dla Tyszan też. Ja się pomyślała, że najlepsze jest to miejsce z tą fontanną w tle. Ona wprawdzie nie przypomina jajka, bo jak się dziwocie, to jest dmuchawiec. A sam ta część powstała stosunkowo dawno. W latach 1952-59 i te osiedle to się nazywa osiedle B, bo techy są podzielone według alfabetu A, B, C, D i tak dalej. No i każda ulica na danym osiedlu ma po tym miano nadano litera. Jest to okres socrealizmu, ale tak jak w przypadku osiedla A, mieli my, mieszkańcy Tychów, richtig szczęście, bo jak się podziwocie, całki ten teren, ten plac i te miejsce, to nie jest takie seriozne, jak to było za czasów socrealizmu. I no architekty tego miejsca musieli je trochę wpasować w ta istniejąca już infrastruktura. Czyli tak by szło powiedzieć, że to jest bardziej miękkie, że te uliczki zakręcają, że jest tu tak trochę bardziej łagodnie i przez to te miejsce jest richtig piękne. Dzisiaj jak się dziwocie, jest to, mimo że środek lata, ludzie wcale nie wyjeżdżają od nas kajsik daleko, bo mają sam richtig piękne miejsce do wypoczynku. I w tych lasach, o których wam sprawiała, i sam w mieście, bo sam w okresie kanikuły, w okresie wakacji jest coś pięknego w każdą niedziela. Nazywa się to bacz na niedziela. To jest taka gra słów, bo bacz po staropolsku to jest dziwej się, daj się pozór. Czyli sam każda niedziela jest zorganizowano w takim innym stylu i ludzie sam przychodzą chętnie, choby się na to podziwać, choby się wspólnie bawić, zwłaszcza z dzieckami. A jak się pooglądacie naokoło, to samie richtig bogato infrastruktura, kaj się idzie, cosik pojeść, wypić, zjeść lody, nakupić, albo też normalnie siednąć, każdy ma plac i to nie jest plac we słońcu, co by go spiekło, ale też w pięknych drzewach, które już całkiem się zrobiły rube i porosły. Także jak mieszkacie w Tychach, no to ja sam nie muszę zapraszać, ale jak żeście są spoza Tychów, ale ze Śląska, to możecie ku nam richtig przyjść i uwidzicie, że nie pożałujecie. Zwłaszcza, że tam za winklem jest autobus, który ciągnie jedynka na Katowice, także jak żeście są z Katowic, to się podziwiecie. Samie piękniej niż w Katowicach, no nie? Godałach wam, że ta budowa socrealistyczna sam w Tychach jest trochę, jakby my to dziś nowomodnie padali, stuningowano. I tak na osiedlu A, gmerki z graffiti i w ogóle proporcja tamtego placu, tak tu ta miękko zabudowa, wykorzystanie uliczek i taki bardziej ciekawszy, mniej surowy wystrój. Ale podziwiajcie się tam do wierchu, na taką choćby kopuła. To są świetliki i sam ten dom, on ma pora takich świetlików
które w nocy się świecą. Także jak się idzie przez Plac Baczyńskiego, czy to latem, wieczorem, czy to zimą zwłaszcza, kiedy sam są lampeczki, a te świetliki się świecą, to samie richtig pięknie. No i nie muszę wam badać o ofercie kulturalnej, bo my są rozmaite galerie, kino i teatr. Patrzcie, takie małe miasto, które miało być ino sypialnią. Stoję we środku takiego miejsca, kiedy kiedyś było kinem Andromeda. Teraz to już nie jest kino, ino taką bardziej nowoczesną, europejską by się padało galerią. Sam u góry rozmaite wystawy, driny cosik, co aż łza się w oku kręci. Bo Michał, co mnie filmuje, padał, że to jest bar mleczny. No to nie wszystko jeszcze poszło na supasta z tego okresu komunistycznego. W każdym razie można powiedzieć, że to jest taka nowoczesna galeria. Tam, że butik widziała, sam cosik do jedzenia, a widzicie, jak ktoś mieszkał w Tychach od początku, tak jak ja, to jakoś tak się przyzwyczają do tych zmian. Ale ten, kto do nas przyjdzie, no to powie, wow, jak one sam mają pięknie. Pięknie was do nas zaproszą. Stoję w takim dość centralnym punkcie, co się tak po ludzku nazywa węzeł komunikacyjny. Z Tychów i do Tychów idzie richtig dojechać i przyjechać, kaj się chcecie. I tu jest richtig takie miejsce, kaj jest pełno przystanków autobusowych i do Katowic, do Orzesza, do Oświęcimia, do Mikołowa, czyli jakbyście chcieli kuną przyjechać, to blank łatwo to idzie zrobić, ale też podziwiajcie się na ten dom, który jest tam w tle. On się po dziś dzień nazywa Hotelowiec. Czemu ten Hotelowiec? No bo kiedyś to był richtig hotel robotniczy, bo jak sam przyciągli te pierwsze robotniki, mieszkańcy, to nie od razu były osiedla pobudowane. Trzeba było dopiero te osiedla pobudować i one sam mieszkali. Także do dziś te miejsce, kaj jedziesz na Hotelowiec, skąd dojedziesz z Hotelowca. No dzisiaj samie gmach sądu, także jest taka strasznie poważna instytucja, także podziwiajcie się, co my w tych Tychach mamy. I kultura, no i sądownictwo, a takie małe miasto. No i chciałam wam powiedzieć, że mam dla was niespodzianka. Zaroski będziecie sami widzieli piękny przejazd, przemarsz wojska, łącznie z takimi rycerzami. Jest richtig ciepło i ja się myślę, ja to one szczelały, ja się myślę, jak to tym chopom w tych zbrojach musiało być dzisiaj gorko i jeszcze jest, bo oni się z tego nie semlykli.